Bendiciones a todos los que sintonizan este mensaje del Ministerio El Sonido del Futuro, pausa y reflexiones. En el libro de Primera de Juan, capítulo 4, versículo 18, la palabra dice: la persona que ama no tiene miedo. Donde hay amor, no hay temor. Al contrario, el verdadero amor quita el miedo. Si alguien tiene miedo de que Dios lo castigue, es porque no ha aprendido a amar. Si aprendemos a amar y experimentamos el amor verdadero de Dios, no vamos a tener temor como el mundo lo tiene en este momento, y todo caos se va de nuestra vida. En el nombre de Jesús, amén.